Esto que ves aquí es Tritón, un innovador triciclo camper anfibio completamente eléctrico que permite explorar el mundo tanto por tierra como por agua de forma sostenible. Convertirlo de triciclo a bote es rápido y sencillo, las ruedas se levantan, se inflan los estabilizadores y desde la cabina se baja la pata del motor eléctrico para estar listo para navegar. El Tritón también puede transformarse en un camper donde dos personas pueden dormir cómodamente, ya sea en un lago o en medio del bosque. Su motor eléctrico ayuda a subir colinas empinadas y cuenta con un puerto de carga USB. Todo esto es alimentado por paneles solares en su techo generando energía limpia. Este vehículo está diseñado como una solución ideal para quienes buscan aventuras con total libertad, tanto en tierra como en agua. ¿Y a ti te gustaría tener uno de estos?